khom tau hite, pal bang in nang khom tau hite, i melma sut lai khom bang do khom tai te. I gam hilou ham, i bul nau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Solam lhum lam a um ka nam mite, koima kikhen thei ding i um pouve. Situi bang chan kigom tau te tuni hin, i gam in nam hu tau hite. I gam hilou ham, i bul nau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Lunggel khat ban tha khat phei phung khat in, sonin manote i gam le nam ding, khat le khat kivo sang na to tau hite, koima kikhen thei i hi poi. I gam hilou ham, i bul nau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Songpi songcha hi thetu bang cha in, kithetu dildil tau te tuni hin, nang lon hi chu kei lon hi jong hilou ham, chol khom tau tin nom khom tau te. I gam hilou ham, i bul nau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Microphone put down. Microphone ti hi. Seven. Nampi mina mo lem cho. Chana, pe. Volunteer ho lang a pumin mipi jong bonchauvin minute 1 cheh ngolem sa ho geldohna le jana vetsahna in minute 1 kun cheh utin hiute. Tengle VV Command pu in jana ngah le chu khat chana ngah khom diu hitin. Jana! Ngah! Order! Arms! All stand. Stand easy. All straight. And front. Right about. Turn. Standing position. Position. Along chu, wow. Khat thao na tin, chiang, kap teng leo lang, pata cha, no, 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 no. Load. Takpa! Takpa! Kal masanga! Kal masanga! Takpa! Fire! Order! Arms! Right about! Turn! Right! Left! Turn! Left! Turn! One in left! Up! On the left, right, dismiss. Up, up. Masapen in, tabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah u hitin. Ja dinga kilom ho lamkai ho ahin, chule CSO lamkai jouse, amalanga tou ho jouse, masan jana kape in, chule ngailut umtah, minu mipa, sopi u le nao, hung kikhom ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kana sei e. Tunia kin ibol u hi, kin bol thanop mana bol ihipouvin. Tunia jana ipeh u, nama dinga hinkho naphal ho, chule akitongkha ho, amaho jouse jal a hi tunia hi Kuki-Zo chaten dinmun khat ineidoh uva, hiche dinmun chu tunia hi nam mipin ichepi uve ti hi amasapen a kaseidoh nom ahi. Chairman pan themkhat aseiyin, imalang u gal seh hilouva, inung lang vang hi gal itile thal hung ging dan ti hi ikigin u ngai ahin. Ajeh chu idinmun u hi alen aneo in ihetsoh kei u ahin. Tunin taona a, gal kipat a pat a taona a pang nute ho, chule ho lamkai ho, nangho jong nachung uva kipa thu kape, kaseiyin, chule jana jong kapeuvin. Pathen koma itao uva, Pathen koma ithum diu chu angai ahi. Ahin, Pathen in eihin kithopi theina diu, Pathen in eihin panpi theina diuva chu eihon jong ikigot u ngai ahi. Tunin tekahnan, Pathen nam lhente, Pathen nam mite tia ihet u, Israel te khu, agam neocha khat, Manipur gam hi 22,327 square kilometers hi a, Israel khu 20,770 square kilometers, Manipur sanga neo jo. Gam neocha khat. Avel a khu Arab countries hon avel kol uva amaho laitah a cheng ahi. Hiche dinmun a khu Kuki-Zo chate jong hi ding ihiuve ti hi tunia igeldoh diuva kadei ahi. Inung ima uva hi, eikichep to uva, iti tah le, Kuki-Zo chate hi, akisumang dem ti hi, tunia ichenkhompi ho lungput ahi hi, avel a igeldoh kit diuvin kadei e. Chuchu ahile iti kigot diu ham ti hi, tunia kikhom jouse, lamkai haosa upa, minu mipa jousen, athah a ikigel diu kadei in ahi. Israel te chun gal ahin nei pat uva chu foreign a um ho jouse jong agam u adel a, agam u ahin le del uva, agam u ahin le jot uva galkap ma pang uve. Eiho hi abol thei jouse igam u idalhah uva gampam a ijam uve. Ikibah lou nau chu. Pathen nam lhen chomcha te jong chun Pathen amo nganse lou pi chu, amo jong kigo u chu. Numei pasal kihelou Israel nam mite khu abona galkap kithem chuna nei soh kei. Nation in arms, na. Chukhu achepiu ahi. Achutile eiho jong chu Israel te bon hichan geiya chu akigot uva le, Pathen in akithopi ding sa um nam mite bon hitia chu akigot uva le, eiho chu amaho sanga ikihagot jep diu hilou ham. Hijeh chun, athu asei hon, athu hoitah a sei diu. Galkap hon gal hoitah a kap diu. Ina minu mipa galkap ma kon theilou ho taona hapana pang ding, ipan jing diu. Nam mipi hi ikigot soh kei u ngai. Tunia volunteer a pang ho, ahiloule CSO lamkai a lhai lele ho hi, toh ding helou a lhai lele a nagel uvang, igel uvang le igel khel diu. Tunia hi, jangtol let leu a ikikhop diu ham kati ahin. Mi hi kisim le sang ni jong ihin lou diu ahi. Tuni nikho tabang hi eiho dinga man tamtah. Ahiloule, isopite ho, ingaicheng ho, athina nikho. Amaho thi a tunia dinmun ineidoh nau nikho ahin. Hiche ho jong hi, mipi hin igel khoh behseh lou ham. Hijeh chun tunia ikithah gel u ngai hi. Hiti doldol a hi gal ibol u le imacha hilou diu. Chuchu thupatna kaga seidoh nom hin tin. Kum 2 le lha 5 hitan. Remembrance Day ina tiuvin, tua hi Separation Day itiu ahitan. Tua hi 29 lhinna Separation Day. Meitei toh kikhen nau Separation Day iman niu ahi. CoTU in nam mipi het dinga, nam lamkai jouse het dinga thuphon hung kinei ding ahin, hiche hi CoTU propose way forward political road map akiti in. Hiche simphongna kanei ding hin tin, phatecha na ngai u hitin. Inam uva dinga aphachom ding, ahiloule chepi thei dinga kigel ahi jeh chun, hiche hi mi jouse, nam mipi jousen ihet u ngai ahi jeh a chu, tunia hi mipi het dinga hung kisimphong ding ahin. Amasapen chu, political government, popular government semna dinga hi Kuki-Zo MLA hon government sema pan alah diu ham, alah lou diu ham. Chule political dinmun le che ding dan, ache ding dan u kicheh tah a, nam mipi angsunga Kuki-Zo MLA 10 hon hilchenna anei ding uvin ngehna kinei e. Hiche hi akhatna ahi. Ajeh chu tunia hi Meitei toh kikhen ihi tauvin, Manipur government chu idalhah uva ahitan. Hiche idalhah sau government a chu, a government sema ile pan kit diu ham, ile pan kit lou diu ham ti chu ahi. Hiche hi ja um tah eiho thalheng dinga ilhen doh u Kuki-Zo MLA 10 ho nam mipin idoh nau ahi. Anina hi 3rd March 2025, 22nd Separation Day, Martyr Cemetery, Phayang muna public declaration ana kibol chu kichepi jom jing ding ahi. Akhatna, nampi lungtup separate administration kimu kahsea, Kuki-Zo nam mipi kichol lou ding ahi. Anina, solution ahilouleh, Government of India toh kicheh tah a kinoptona aum kahsea Kuki-Zo area, Kuki-Zo gamsunga free movement, Meitei te lamlha thei lou ding u ahi. Athumna, Kuki-Zo political solution agangthei lama Government of India in aneina ding le separate administration lolhin theina dinga democratic movement bol thei chan kibol jing ding ahi. Athumna, alina, koi hijongle ama chang phatchomna dinga government lunghol um thei lou ding ahi. Angana, Manipur government in Arambai Tenggol te toh akimuto nikho a, Kuki-Zo political demand separate administration kipe thei lou ding ahi tia ana sei hi nasatah in phamo akisan, tin le ha tho a kidoudal ding ahi. Chujongle buffer zone phatecha kivengbit jing ding ahi. Agupna, solution um kahsea gamgi a nam volunteer ho le nam sepai ho kiman thei lou ding, ijemtia kimat khahna, akimat khah le concern DC le SP in mo kipoh lhon ding ahi. Asagina, Kuki-Zo chate kah le lhilonna donse lou le solution ding ngaito louva, ruling government in namphu a Kuki-Zo chate chunga peace mission chepi ding ahin got teitei le ruling government hi non-cooperation kibolkhum ding ahi. Agetna, Kuki-Zo chate political demand, separate administration in the form of Union Territory with Legislature, Article 239A hi ipi dinmun hijongle koiman compromise abol thei lou ding ahi. Chuchu 3rd March 2025 hilai muna public declaration chu ahin. Tua CoTU proposed way forward political roadmap ma jao ahi. Hijeh chun khat khat na kan sim la ahin. Tua hi, abana hi, Kuki-Zo nam mipi hetpina lou, kiloikhomna koi hijongle, Manipur government ahiloule, melma Meitei te toh kihouna anei thei lou ding, ijemtia seingai louva natong thilbol aum le, nampi dou a kila ding, ama ama in mo kipoh ding ahi. Chuchu nam mipi in movement nei ihi jeh uva chu, ichepi diuva, hung kiphongdoh, hung kisimlha chu ahin, ipi hijongle, asimlha eiho hijongleu hen, ajui ding mipi haosa upa lamkai jouse. Hiche hi nam mipi in ilungtup u, idemand u, SA imu tokah uva ichepi jing diu hintin, tunia hi mi jouse chu copy kipe thei lou ahin, ipi hijongle, lamkai hon copy pe dinga kilom kisa ho jouse chu, tunia hung kalsong, jamtah KJC lamkai ho koma handover kibol intin, amahon UPF KNO, chule MLA ho sese, hiche copy hi khat cheh a eina lhutpeh diuva jong temna kan nei hintin, CoTU proposed political roadmap hi isimphong u tah kilhon in Pathen in inam uva dinga lolhinna ahi theina dingin phatthei eibohpeh tauhen o, kakipah e. Hiche political roadmap alhunna dinga lom ho khut a lhun theina dinga, hiche eipehpeh diuvin KZC lamkai hung kalsong Pu Janglet Haokip, aman CoTU chairman pa khut a kona hung kisan dingin kan teme. Kipah aume. Phatecha in lhutpeh uva, isei bang uva hi, na hung kitoh theina ding hi KZC ho mopohna ahi. Tua hi houlimna aban bana hin che ding u ahin, amasapen in Kuki-Zo Council ho phat ina peuvin ahi. Ithupiu chu, hung un, ngaikhom utin, gelkhom ute, Kuki-Zo political movement ti chu ahi. Tuin KZC ho phat kahin pe e. Amasapen in mihem eihon ina gon u hijongle, Pathen in pha asah in, tunin 29 lhinna Separation Day igonna program u Pathen in hui le go, mei le go a konin idaldoh peh uvin, nisa so hoi tah, mel hoi tah toh hilhona program te ho aban aban a ihung chan uva, thu phat hun chen gei a ihung chan thei jal uvin, isempau Pathen ama a kona manbei a imu u hin, isempau Pathen ithangvah masa uvin ahi. Anina a, achang achom chom in hin sei lang phat lut din tin, agom lam in hin sei tang kating. Ja um tah MLA ho hetchang hung kalsong tapouvin, chutah le SoO group ho hung kalsong lou dan ahitan. Anoiya Kuki Zo Council a ho jong member ni bou bou hung kalsong thei uvin, adang ho hung kalsong thei pouvin. Akhatna kei kahitan, Vice Chairman. Anina a Mimin, Assistant Secretary, ama ahin, chutah le Pu Houkholen Kipgen, President SAHILCA, Doctor Lamminthang Haokip, social activist, ama jong hung hinam, hung lou ham kahepon. Abanin, Kuki Student Organization General Headquarter, achutah le Organizing Committee, CoTU Chairman, Secretary, achutah le member, executive member ho jouse ahin, chukit le hou lamkai ho ahin, achukit le hila, hiche lhang sunga, gam sunga, district sunga hung jao, kho khoa haosa ho, hou lamkai ho, chutah le women langa lamkai ho, adeh a, nikho tha hin sumanga, Meitei ho toh ikikhen niu, Separation Day hi, kei jong kajao lou ahithei poi, thei a hung kalsong, mual langa hung tou mipi ho jouse, anina in, nangho jouse kajana salam kahin peuvin ahi. Hithei hen lang hile, KZC a Chairman pu ham, ahilouleh General Secretary pu ham, amaho chu hung kalsong hen lang hile, amaho a konin chun kingai hen lang hile, pha ding ahin, ahijongle amaho jong Lamka langa jao ding loi, achutah le thahsa dammo jal a gampam a kijen a chedoh loi aum jeh u chun, Churachandpur langa um ho se chun, Churachandpur a jong tunia chu Separation Day chu aman u ahin, khulanga mopo uving kating. Hilanga um, Kangpokpi a um KZC member hon, nahon mona napoh uva, hiche program a hi KZC mina nana jao diu ahi ti chu keiho hung kitoh vaihomna dungjuiyin, as Vice Chairman khat hina a, KZC sunga ngansena kachan toh kilhona, hitobang phat hi Organizing Committee ho, CoTU hon, KZC jong mipi masanga houlim thei ding le, namkong itolna sung uva seidoh thei, mipi het thei, ahilou ahile lunggel, ijakai ho hitobang sei theina phat pha eipeh jeh uvin jong, CoTU lamkai ho chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Tuni hin, akhatna a isei nom u chu, ibola hiche separate administration ithumna chungchang uva hi, tunia hi Meitei ho toh ikikhen niu, Separation Day iman u ham, ti pa hi, a 29 lhinna ahung hitan, tuni chan geiyin, langkhat a, adeh deh in, eiho Kangpokpi sunga hin, 29 vei lhinna iman u ahitan. Kahet khel lou le, Churachandpur a khu, tuni aman u hi amasapen na hilou ham. Ole adang a jong men uva. Remembrance Day jong long akimang chu. Achuta le abanin, Tengnoupal le Chandel le jong hiti chun akah le akimang jin, Pherzawl le jong hiti chun aumin, Churachandpur le jong. Ahin, eiho Kangpokpi a, Kangpokpi district a CSO ho le mipi ho hin alhasim a imen u ahi. Alhasim a, 3rd date 3 ni hi Separation Day ati la, in khel uva Separation Day a imen u ahi. Chunga hi idoi le itup u chun Meitei ho toh akikhen theng khai tauvin, phaitol a kona phulou halou a, lungthim set a kan uva thina manna, ahilou le kitha kimet, phai sunga nei le gou, in le lou, ijakai properties jouse, ahilou ahile hinkho tuni chan geiya subject to correction kei het danin mi 208, hiche gal a hi nam sunga hi hinkho ana lim ihi tauvin. Hiche jeh a chu government koma leiset gamvaipo ho, adeh a center ho koma Meitei ho toh umkhom thei khai tapouve, separation. Population a jong separate kahiuvin, geographical a jong separate kahi tauvin. Hijeh chun, keiho Kuki-Zo chate a dingin jong, kivaipohna atum khat, separate administration, not less than UT with legislature ti chu, CSO jouse jong, mipi jouse jong, chutah le SoO group ho hijongle, MLA ho hijongle, ibon uva one voice, ipennau chu, hiche khat chu hitan, hiche jeh a chu, tunia jong hi, hiche Separation Day hi imen u ahin, hiche chungchanga Pathen in ithilgon te ho, tuni chan geiya saljing thei a ium u toh kilhonin Pathen ithangvah kit nalai uvin, hithei hen lang hile, Kangpokpi ten, Kangpokpi district in, Sadar Hills in, imen bang uva chu district jouse jong, ahithei le, eiho khotua lamkai ho adeh a, amahon coordinate abol uva, anikho ni hi alhasim a iman diu ham, ahilou ahile, kum khat le annually a 3rd March pa chu iman diu ham, eiho district lei lei hilouvin, Churachandpur jong, Chandel jong, chutah le Tengnoupal, Pherzawl, even Jiribam jong inei nalai u ahi. Pherzawl chun hop mei thei intin, ahilanga jong khu thakhat in kimang thei hen lang. Ajeh chu, separate administration chu eiho Kangpokpi te a lei lei ding ahipoi. Kuki-Zo chate ho jouse, Naga ho district tilou, eiho district sese, ichenna mun sese uva hi, Ukhrul lang le Tamenglong, Senapati, adang dang chu hahsa jep jongle, adeh a Tengnoupal, Chandel, Churachandpur, chutah le Pherzawl, Kangpokpi, hicheng hi jaumtah CSO lamkai hon, district danga CSO ho toh kijamat u hen lang, nikho khat in mangkhom ji leu hen, hoidam ti pa hi tunia session neokhat hotu lamkai ho koma kakoi nom hintin, hotu lamkai ho a konin jong chun isei bang uvin district a CSO ho jouse houkhom a, itoh itham ho amun mun a, mun khat a district khat ha pen a ipen uva district khat ima thei khalou beh dan a um jong kahoi pon. Hiche ho aumna lou ding meeting ima kigong e ti thu jong akija in, kipa um in, hiche point khat chu tuni 29 lhinna Separation Day iman nauva kasei nom chu hintin. Achutah le Separation Day chu phatecha a kivaipohna khat, government a kona separate administration, UT ham, Ahilou ahile aneo jep ham, alen jep ham, ipi ham. Itup le idoi pau chu imu tokah uva chu iman jing jing diu ahitai. Hiche iman u toh hung kilhon a chu, akhoh pen le athupi pen le aloupi pen chu ipi ham tile, a Manipur government chun state chun ipeh thei u ahipon. Central government, union government koma ithum u ahi. Ahile, kum ni le September hung kichai, October hung kipan ahitan, kum ni le lha nga lha gup lang chu hung val ahitan. Tuni chan geiya hi separate administration iti pau hi, hilanga numei chapang nunao a kona haosa upa, CSO lamkai, MLA ahilou le SoO group ho chan geiya separate administration iti uva ipen vang uva hi, tuni chan a hi, hiche chungchang thu sei ding pa hi center koma a table a inganse ho, nampi thalheng hon athua hi apat thei lou lai u hi. Hiche pat theina dingin chun KZC a kona halkhat isei nom u chu mipi interest a, mipi thalheng hina a, hiche chungchang thua mopo ding le athu sei ding, government toh, central government toh kihou dinga chu Guwahati meeting a chun SoO group ho ahin, MLA ho ahin, CSO ho bona lhingsoh keiya meeting ana kineina a chun, hiche langa political dialogue hin pan ding chu government toh ana kihousa, SoO group ho mama chun ban jom u hen lang, ichung thu hi center toh kihouna ding hi amaho mopohna peu te tia mandate ana kipe ahi. Ana pe dungjui bang uva chu center in CSO ho achom, MLA ho achom, SoO group ho achom, chom chom a ana kou ji pau jong chu, central government koma lekha ana kipe in, CSO langa konin, MLA ho langa konin, thukal hiti hin achom chom in hin kou doh diu ahitai. Ajeh chu keiho, hete hijat sung muna resolution khat la uvin, Kuki-Zo chate ka demand chungchang thu uva hi mopo dinga spearhead bol ding, thusei dinga hi SoO group ho ka ngansi u ahin, MLA ho achom, SoO group ho achom, ahilou le CSO ho achom chom ana kou talou diu ahi kiti dungjui chun, center in jong ana khohsah in, ina toh nau chu step khat le ni ina chal uvin, achun, achesa September date 4 ni chun KZC le Ministry of Home Affairs ana kihouna toh kilhon in SoO group ho toh hiche ichung thu seipetna ding table chu ina dodoh u ahitai. Ahile, hichunga chu amahon Prime Minister Manipur a hung jou teng le SoO group ho toh first round hung toukhom uva ichung thu chu asei dinga chu ana sei u ahin, ahin tuni chan gei hin akisei pen in akihou pen tauve thu, ti thu akija po lai in. Asung langa hi MHA te itian gon diu ham, iti teng le SoO group ho toh kihou diu ham. Hiche chu phat chomkhat chu inga diu hintin. Ingau toh kilhon a chu itam khat a, ilunggel u banga thil ahung chal thei lou a, ingaichat ho hi central in khohsahna anei lou ahile, hiche phat le SoO group ho toh, CSO ho toh hung kihou kit intin, chuche ahile mipin ipi bol diu ham, a district a itobang kiphinna inei kit diu ham, ibola nakihoupi lou ham, ibola tuchan a nakihoupi diu ho chu SoO group ho chu ibola invite nabol lou ham, itina phat u jong hung um ding ahin. Phat chomkhat chu Center MHA in ipi ahin gon ham ti pa chu ivet ding u hung ngai intin, Hichunga chu khohsahna tah hung kihou uva, aban abana hung chal theina uva ahile Pathen thilgon in apha hintin, achal theilou uva ahile, achal theilou phat le, CSO ho le mipi ho kigoma, amaho toh, MLA ho toh, hitobang dinmun ilah uva, ipi a chu ipi ti step ilah kit diu ham, iti phat u jong hung um ding ahin. Hiche dia jong chu, hiche dinga jong chu, mipi haosa upa, nungah gollhang nupi, ibon uva, amun amun a district district a ikigon kit diu hinte ti chu, mipi koma hetsah thei a, KZC langa kona chu kahin hetsah ahin. Hiche toh kilhonin, tuhin inam sung uva hin, iti kisei le pha ding ham, asei joi jong umlou khat. A district, a district hihen lang ipi hijongle social media lah, ahilou ahile TV channel lah, hoiche lah ham khat a ikihouna ho hi ivet ji teng ahile lhaset jong umin, lhaset jong umin, chan gei ham khat in hohdet jong um jin. Hia chu tunia hi hung kikhom, amalanga hung tou CSO lamkai ho jouse le, hilanga hung tou mipi haosa upa mipi ho jouse koma KZC in appeal kibol nom chu, inam sung uva kiseiset, kitaimo, kigin chatlel, ahilou ahile, khat in CSO hon khat aseiset, MLA hon khat aseiset, SoO group in khat aseiset, social media ho loi in khat aseiset diu. Hoilang hoilang chu ivet ahile, kitilkhouna ochong mong mong hi aging thei te hin ipi tiu tam. Kei jong hi, lamkai ho jong kakigel u ngaiyin, mipi ho jong ikigel u ngaiyin, ahithei le tuni Meitei ho toh akikhen theng khai tauve tiuva, 29 lhinna separate khen ding iman u toh kilhona tunia hi lungthim thah beh ken hil uva. Mipi hon jong le lamkai ho chu nitahsan uvin lang, alam alam a lamkai hon jong mipi nitahsan u toh kilhona chu thudih le thutah a mipite ho lamkai u the ti hi. Lamkai cheng ahin, mipi jouse ahin, appeal kabol nom in ahi. Ajeh chu akoi athem chom le, ichan gei ham khat aching chom, abol thei chom chu hi umlou ahi. Bon uva Pathen in asem mihem isoh kei uvin. Ahijeh a alam alam a lamkai koi u hin, student langa lamkai umin, haosa langa lamkai umin, SoO group langa, nam organization langa lamkai umin, CSO langa lamkai umin. Hiche lamkai ho hi mipin jong, chutah le lamkai hon jong mipi ho hi hat a kipachat uva, hat a kisot uva, tha khat le voice khat le lungthim khat le, doi le tup khat a chu ichal lou uva ahile, eiho le eiho sung kikah a kiseisetna le kitaimona le kigin chatlelna ho hi atam ji teng le, inam kong itolna pau hi hung lhasam kha dem ti chu ahin. Hijeh chun appeal kabol in, tun jong Hijeh a chu, a SoO group ho jong political dialogue patna thei ding table chu idoh doh uva hin, alam alam a student ho loi in abanin public movement ti ipan kit uvin, abanin non-SoO group a konin jong ipi, accord phondohna jat jat ibol uvin, ahijongle khat a khat chu ase umpoi. Ajeh chu, doi le itup u chu ahile separate administration. Achom a kakivaipoh diu ti chu center a thum dipa chu ikoh soh kei u ahin. Hilanga chu alam chom chom a, amin achom chom a, amun chom chom a ipen thu uva hin. Hiche ho jouse jong hi khat chang ase umpon, ahoi soh kei in, apha soh kei in ahi. Ahin, hiche ho jouse chu, ajou a isei bang uva, lunggel le i target u chu khat ahi jeh chun, alampi alhunna ding, Idei ingai pau chu khat ahi jeh chun asetna aumpon, ibol theina lam, la lam vai ta chu icha lou ahin, ibol lou ahin, ipi na hijongle. Ahi chu jouse jong chu, kigom khoma, nam khat hina le gam khat hina a chu, i target ho, idei ho, ingai ho, isei ho chu, ilhei khom thei thei diu, thakhat a iche khom thei thei diu angai e. Achuti lou ahile, Kholte lungthim hi asana sang ahi. Eiho kikah a, Central Government in Ministry of Home Affairs a mopo hon, in jou gat le divide and rule bolna in, in nei khau hen lang hile. Hilanga i kihoupi diu chu lhakhat lut ding chu kum khat hung sao be mei thei. Kum khat lut ding chu kum 10 hung sao be mei thei. Ajeh chu a center in agel chu ipi ham atile, hithei hen lang, eiho kikah hin group, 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 group soh hen lang, hi houmo kei u hen lang, athil thum pau hi, hi delay pi le ti jong chu government officer chu, MHA sunga angansi ho loi lunggel jong umda ahipon ahi. Aumda poi iti nau chu example, imasang uva, ichenkhompiu, Naga te ho, boina jong khu kum 50, 60 val ahitan. Tuni chan geiya chu ibola achai thei lou ham. Ahile amaho sung kikah jong chu, a division, a division a khen uva, achom, achom a kitomo sa uva hita khu. Rule abol lele u ahin. Hiche ho tobang jong chu eiho chunga jong lhung ponte ti thei ahipon, hung lhung mei thei ahi. Hi sunga hi, SoO group ahin, CSO ahin, achutah le student wing a, women wing a, adia, CSO inei ho jouse le, SoO group a ikikah uva hi, kihetkhelna umlou beh a, khatchet khat a ikihou hoisel uva, coordinate ikibol uva, ipankhom u angai in ahi. Pathen ihou pau hi, vangam sochatna dinga ithi ding u le, vangam sochatna dinga Pathen ihou u ahin. Ahin, amihem ho hin, houbung chom chom, Catholic a hou loi, Baptist a hou loi, ahilou ahile denomination adang dang a hou loi chu ium nauve. Ahile keiho jousen adoi le tup apipen chu, kathi nung le vangam a sochatna ding iti uva chu issue khat a iche u banga hi. Eiho jong, thu chunga hi, achom chom in, phat chom chom in, lamkai hina, mopohna nei jongle hon, ilunggel u le, ithusei ho le, ingaichat ho chu separate administration chu ahi, ti puma. Iche khom thei thei uva, lungkhat le thakhat a iche khom uva, center a mopo hon jong, amaho ikitoh chet uvin. Voice khat in ahung nauve, alunggel u khat ahi nai, ahilou le, adeichat u khat ahi nai, iti uva. Ikah uva divide and rule abol louna te ding chu. Hiche phat chu center ipeh lou beh diu, ti hi, tunia lamkai ho ahin, mipi ho jouse ikitep nom nau hin tin. Hiche kalval a jong chu sei behseh ding jong, KZC a konin jong akinei hih laiyin, thu, masanga chu ahile, imasang uva chu, aban, way forward, ipi ipi structure sema, ichan gei khat a hung chalbe ding lang pa jong chu, KZC headquarter a konin jong hung kigong intin, hiche phat jongle adang dang CSO lang jong ho. Ahile mipi ho toh, kijakhomna hung um intin. Thu ti dia chu, hiche kalval a chu hiche kibol doh in, mipi interest a, jat le nam a dinga, gam a dinga, ibol doh, itoh doh, hichan um tai, ti thei behseh chu umlou lai ahin, hijeh chun neokhat, athu seipenna dinga, table idoh doh hao bou chu halkhat ihet thei u hintin, hiche kalval in, KZC side a konin, sei ding jong um behseh pon, hichan in chu ngang kating, hichun avel in, thunin, achesa, hiche gal chunga, ijat inam diuva hinkho, ana phaldoh, mi 208 ho. Hiche ho jouse jong, avel in, amaho ahin, a insung mite ho ahin, athohgim theinauva, agenthei nauva, lunghem nauva, amaho boina jouse a jong, nopmona akiphongin, ngailutna akiphongin, athisa hon jong, alhauvin jong in vet uva, ichan gei ham khat a, keihon, hiche gal a dingin, thina manna natoh u jongleng, kadalhah, kajat kanam u lamkaite ho, mipite hon, kalunggel ho, kathinau ajeh pa hi, achalpi jing nauve, ti chu, athi amang hon jong, ihetpi u hen lang hihen ti chu, last a kaseidoh nom hin tin, hiche banga chu, eiho jong, lhasam pumpum le geucham pumpum hijongleu hen, nam a dinga itoh thei, ibol thei, isei thei houva, hiti chun, salu hiu tin, phangdet jing ute, ti chu mipi ho kan tep nomna ahin, kaseina sunga mihem hina a, adihlou, aphalou, jahda thei, ngaida thei, theikhel ima aum le, Pathen le mipin neingaidam uvin kakipah e. Kipa ume. Mipi ho, aning akah a um ho, ahithei le nute lamkai ho, volunteer hon, mipi ho hin sol lut kit ding uvin temna kahin nei jin. Tua hi resource person na tunia ikou u, jaumtah Doctor Lamtinthang Haokip, social activist, ama phat hi ding ahin. Aman, tunia Kuki-Zo political roadmap, chuteng le Kuki-Zo political movement, athahbeh a, mipi masanga, phondohna inei u toh kilhona hiche toh, hiche subject toh kilhona hi, aman mipi tilkhouna, houlimna eineipi ding u ahijeh in, seingai tah in, lunglut tah in ngai dingin ikitem uvin ahi. Check. Kipa um kasan. Amasa penpen in, gam le nam ngailutna jal a hung kikhom, haosa upa, lhang le mol a kiloikhomna hihen lang, nam sunga kiloikhomna hihen lang, jat chom chom, mun chom chom a, lam chom chom a mopohna nei ho jouse, amin chen hin phapong kating, phat apamaijin, amaho jouse jana kahin pen ahi. Ani channa in, ihung kikhop lonau le, ihin sei thupi pen u, gam le nam ngailutna le, atuma kivaihomna dinga, eiho jouse thakhel a, thina manna, ana toh, isopiu isanggam ho, tunia ilah uva jao thei talou ho, amaho jouse jana kahin pen ahi. Athum channa in, igam kichin ho hin vengbit jing le hin vesui jinga, Pathen ihounau le neh le chah, sum le pai ikiholnau, mipi ho lungmong lhamong a ilhat theina ho, hiche ho jouse hin ngaito a, hin boipi, gamgi a go le dai umlou, nisat hahsatna umlou, khohsa louhel a hung pang jing ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, nabonchau hi tahchapa tahchanu nahiuve, ti kahin seinom in ahi. Ali channa in, hem le thal sehseh galdouna hipon, thu le la hi poimo ahin. Hijeh chun minu mipa hin adeh in khangthah, tahsa khantouna, leiset khantouna thudol le leiset kimanchah thudol a, leiset pumpi jah ding, mu ding, het dinga inam u, igentheina ho, ihahsatna ho, jet le veijin einoisena ho, tahlang le seilang a hin koi jing, adeh a khangthah ho jouse chunga jong kipana sangtah kahin phong in ahi. Totgol in seiyin kating, kei hi amimo, abolkhel pen kahin, ahinla lamkai hon hitobang nam le gam thudol a kihouna teng le thusei dinga in ngansi jiu le in kou jiu hi kalunga kagel gel jingin, ipi jeh a eikikou ham ti hi kagel kagel in, tu jingkah jong chun kahung kon chan gei chun kakigel in, thil dang jong kageldoh pon. Mihem hina in thil tampi igel um jongle, athupi pen a hi gam le nam ngailutna kiti hi akilamthu hilou, Meitei ten gal ahin bolkhum jiuva gam le nam thu kisei lou ahi. Hiche ho jouse hi kagel in ahile, eihung kiminphah na hi, ama hin abolkhel pon, asei thei jin, abol thei je ti ahipon, ngailutna konga tongkhom utin, seikhom ute tina ahi jeh in, adeh din, CoTU lamkai ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Anga channa thupi kahin sei masangin, tunia ilah uva hi galjam ho, vangsetpi a galjam ho, iboncha phaisung hihen lang, thinglhang kimvel a hung jam ho jouse hijongle, lungset tah a nakhut u nahin tun diuvin ngehna kahin nei jin ahi. Galjam ho, lungset tah in kiphatlam na ngaipoi, nangho jeh a kikhop u ahi. Kipa ume, neikoipi tauvin. Jala 10 jong ilhing pouvin, hoilai um ham vang kahepon, gamchom a tamjo imu ham kahepon, ipi jeh a ihung lou ham jong kahepoi, ahinla, Kukite nam ngailutna vang, ha vani na vani ti hi, seileng seikhel hiponte. Hitoh kilhon chun, tunia kasei ding hi, politics kabol jeh a jong nagel uva ahile, kaseikhel uma nagel diu. Thil chom chom lunggel ngaito a jong nagel uva ahile, kaseikhel ume tia jong nagel diu. Phamosa jong naum diu. Khonung teng jongle, a eu eu vangin ti jong naum diu ahi. Kana sei jing sa hin, mihem, thil kibang lou, ngaidan kibang lou, mudan kibang lou ahi. Hijeh chun tunia jamtah lamkai ho hin, jamtah lamkai ahung lou ho hin, kasei jouse hi, gam le nam ngailut ahi tia, ilah diu, adihlou, nampi chepi, akitoh lou um ahi jongle, kimaichang tah a ikiseipeh diu ti hi thumakai agup channa a kahin sei e. Hijeh chun Africa gam a, mivomte gam a, professor lentah thupitah, America, Africa gam a, Turkey a, Africa khu gam jat chom chom ahiuvin. Amaho kiloikhomna ding le Africa te khantouna dinga anei agou ahetna jong itcha louhel a sei khat in Professor Lumumba kitin khat in aseijin ahoulimna a Western country, eihon sapte itiuvin, mikang ten sapte gam a konin Pathen thu hung seijuvin, Pakai Jesun, mivom mikang, asan avom, ahou avai chaga agenthei, avom akang aum tapoi, mi jouse hi thakhat ihitauve, alen aneo aumpoi, tin ihung lhangsam khop uvin, ahivangin, igamsung uva, mivom ho atouna ding achom asem uvin, mivom ho houin kaina ding achom asem uvin, gari sunga mivom ho touna ding achom asem uvin, hiche chu ham Pathen thu, tin aseijin ahi. Chukit le, Bible them Pathen thusei hon, aha sei pen tau le, nam lamkai ho phamin min ahin sei u chu, sapkangte hung uvin, mivomte, black te, Africa te koma, taona mang uvin, amin u ahung hadoh ahile, agam jouseu, sapte gam a, ana che gam tai. Tahsa gam chu sei hilou. Ahivanga tahsa nei le gou, sana dangka ho jouse chu sapten ana kipoh chai u ahitai. Hiche bang banga chu India te jong sapkang ten eina toukhum uva chu fundamental rights, freedom, liberty, mipi thaneina tamtah ana sei uva. Hiche ana hilkah uva chu, eiho chihdoh kah chu, inei igou jouseu sapte a gam uva ana kipoh chai kei u ahitai. Ipi jeh a kasei ham? Athunei chu koi ham? Koi ham? Mipi, mivomte, Africa te hin, India te hin, hin vailoh a, amaho ngolsah a, amaho hin thunun chu koi ham? Ipi abol u ham? Ti chu kasei nom ahi. Hiche kasei masang chun khat le ni kasei chet nom in, tunin a 29 channa kikhen nikho itiuvin, jamtah lamkai ho, kahetna lhahsam kha le vang kahepon, kikhen ni kiti hi Independence Day tobang ahi. Gam tum mong mong independent country muna jong chu ahi deh pon. Ahivangin government a kon khat a kichom khan kivaihomna administration achom mong mong aum tai tia parliament in date hiche chini, hiche nikho hin Kukite chu kivaihomna kipe tai, ati ahile, hiche chu separation day kiti ding ahi. Separation day kihi ti thei lou ahi, ti hi kei mudan le kei ladan ahi. Kasei bangin, kasei khel kha ahile lamkai hon, ol le kangin sei kit tau hitin. Hijeh a chu, tuhin physical, geographical, emotional, itiuvin separate ikikhen tauve tiuvin, leiset chunga dinga kivaihomna hi thupi pen ahi. Kivaihomna vang ikikhen pouve. Ichenna gam u vaihomna noija, sorkar natong tamtah um uvin, ithalheng u um nalai je, ti hi kana sei jing sa hin kasei kit ahi. Hiche jong hi gelgil u tita kahin sei kit ahi. Ani channa in justice, dan dungjui tah a igenthei nau thutan ding ti hi ikhohsah pen u, hiche ibidoina pen u chu gam tum a tum a kivaihomna nei ding ti. Hiche noija chun thildang tampi um in, hiche ho imu theina diu chun ikingailut u ngai je ti chu sei masa hon ahin sei tauvin, hita kilhon chun galjam ho agenthei nau, ahahsat nau, India government in achan diuva kilom, anei diuva kilom, abolpeh ho jouseu hi lamkai hon kitup tah in lhunsah utin, chansah utin, peu leu hen, hiche tahsanna chun Separation Day kiti chu ilolhinsah diu ahi ti toh, ani channan kahin koi jin ahi. Hitoh kilhon chun, anjo lamin ahin sei masa ho khat le ni in ahin sei tan, adin CoTU defense hon ahin sei nauva, avel a kahin minpha nom kit chu, jamtah haosa ho, igam u in dalhah ho hi, Kangpokpi a jong kana sei tan, phaisung vang kahepoi, thinglhang gam nana joh joh idalhah ho hi, phatecha inung lo kit diu ti hi, haosa hon nakihahsel sau ahi ding ahi jongle, kahin panpi in, kahin kithopi na thei um jongle, pan ilah khom diu, igam u inung lo teitei diu, ti ahi. Ajeh chu, kana seisa hin, 1917 a kona, thi toh man toh, gam in chan ho hi, alen val behseh tai, in aum val behseh tai, hiti den ding ahipouve, ti chu kahin sei hin tun. Anjo a Africa te le sapkang ten India ivaipoh nauva, vaihom thunei, koima chan achung thu ana sei ngam lou, khonung peh a ahin sei ho, sapkang te tobang dinmun la chu koi ham? Ingainom maithei u ahi, ingainom lou maithei u ahi, mipin jong ihet u ahi, iseidoh ngam lou u ahi. Lamkai pipu tamtah in jong kakihou nauva kasei jiu ahitai. Ken jong kaseisa jong ahi. Tunia hi KZC um intin, Kuki Inpi um intin, ahilou jongle, CoTU um intin, ITLF um jongle, achaina penpen a, ichung uva thusei hi koima dang hipoi. Himna thalchoi ho ahi, SoO ho ahi, amaho chunga hi tahsanna umlou ahi, ti hi kichehsel ahi. Itahsan uvam? Tunia nasei ngam lou ahi. Kitahsan lou ahi. Kitahsan tona ding chu umthei lou ahi. Hiche tahsanna umthei lou pa chu tahsanna iti umsah diu ham itiu ahi. Aumtheina dinga lampi chu ipi ham? Tunia hi nam sunga kiloikhomna jousen political gamtum kivaipohna tum muna thei dinga akihou le ahin mopo ding chu SoO ho nganseu te tia ngansena lhingset ipeu ahi. Ipeu uva ahile kadoh nom chu ipi ham nalungneo nam kati. Ipi jeh a chu Ministry of Home Affairs in hung uvin, hung hih uvin, ati chu inga jing kei diu ham? Ijeh uvem a hon, eiho sanga hat ahiuvin, kiphinna ijat in bol u tam? Thina manna, government army, government sepai, ijat in thau tam? Ahivanga kum 50, 60, 100 nai lam, government in ipi bol am? Ima bol lou ahi. Achuti ahile, tunia jamtah lamkai ho, SoO lamkai ho, katem nom nau le, mipi thalheng jong kati poi. Imacha hilou ken, kamudoh la katem nom nau chu ipi ham nalungneo nau kati. Tunia KSO headquarter in, Mipi Movement, People's Movement, tia lhangsap hi koi ding hisah u ham? KZC na lhangsap hi koi ding hisah u ham? CoTU na lhangsap hi koi ding ham? ITLF na lhangsap hi koi ding ham? Ijui ding hilou ham? Ijui ding hi ahile ipi dinga Mipi Movement chu tahsan lalna inei u ham ti kahi. Kangpokpi a nivei mipi meeting a lamkai hon kouvun kana seisa ahi. Phai, gamgi phai a konin kiphin utin, kei chepi vang chu non-violent. Hemna thalkhang a kichai tai. Thu in na toh ding ahi, ti ahi. Jeh chun mipi hi kithou utin, natong utin, tunaicha in Ladakh a Sonam Wangchuk ti pauvin, kum ijat ham khat an ngol in hung kiphin in, agamsung mipi in akithopi uvin, hitobang chun government in angaipi lou, ajahpi lou phat un, gamtin a thil ase, aso in, hitobang chun government in kihoupi dingin akou kit un, ahivangin, alamkai ho chun, mipi aso, mipin gam le nam a dinga angailutna avetsah u chu atahsan un, adinpi un ahile, Ministry of Home Affairs in hung uvin kihou taute ti vang un, alamkai ho chu dau hi chu. Dau hi chu, ipi jeh a dau ham, mipi ho chu kisunpi uve. Tunia hi, jamtah lamkai ho, atahbeh mong mong a, inam u khankho hi, tol tahtah ding iti uva, atuma kivaipoh tahtah ding tiu le, kana sei jing bangin, ivaikon u khat hihen, ivailhun u khat hihen, tunin jong ikitoh hih lai uve. Jeh chun People's Movement kiti hi koima ding lampi ivat u hipon, nangho thusei hatna ding, nangho dinna ding, nangho panmunna ding, nangho table chup jouna dinga People's Movement kiti hi bol ute tiu ahi. Ginchat le nanei hih un. Ijemtia mipi a kona, CS a kona, hitobanga chu nangho panmun, thangsetpi, engsetpi, ladoh nom um le vang chun, amaho jong chu thathei le thal ute kati. Nangho ding table, kisong chang in mipin sem ute tiu ahi. Ipi ham nakisun lel nau, kisong lel hih un kati. Hijeh chun, chilai pi jong hin bol thei bol utin, an ngol jong thiu hitin, MLA ho jong hai jun tin, government noiya government natong ho jouse jong, Manipur government natong noi jouse jong hai ju le ipi ham, ipi ham asetna. Ibol ho jouse hi tunia peng lou lai ho, nungah gollhang ho hung ji nei diu, cha le nao hin nei diu ho jouse, khangvei a khu nai toh lou vai le, eiho sung kah, eiho hin kah dinga nai toh diu le tunia hi angai ngai. Hoima chang ichal be lou diu hi ti chu kasei nom in ahi. Hijeh chun, jamtah SoO lamkai ho, kicha hih un, tija hih un, lungneo hih un. Minbon, mithat, miman ho, nomtah phai sunga vahsah thei ahile, nangho koi nahiu ham? Kuki ten lakh 4, lakh 5, lakh 10 kium a chu la, ibola nakichat u ham? Koi nagin u ham? Hichun mipi movement hi lungsei ipi hih un, lungop kai pi hih un, pha bol in bol in tiuvin. Hiche bol louva, hitia hi Ministry of Home Affairs in, in kou ve, kou pouve ti hi i ngah dot dot diu ahile, i jet i vei a ho sanga i khoh diu. Tunia khangthah tamtah gam le nam a ngailutna gamgi a pang ho jong panna bei hung hi ding ahi. Tun government sem ding, sem lou ding ti ho thu jong sei uvin, hiche ho chu ha sei kit leng politics toh nin sei mat kit diu hin, sei kit tapong kating, achaina a. Tunia hung kikhom ho hin, ahung lou ho hin, Kukite chenna jouse a kahin sei ding hi nagel u toh kibang lou maithei hi. Kei alhasam pen, boldoh neilou pen in, kalupna mun, katouna mun, kalekha simna mun, kataona mun, kaneh kon jongle, kagel jing le kangaito jing, hiti hi hileu hen pha ding ham ti hi, jamtah lamkai ho hin, SoO lamkai ho hin, mipi thalheng MLA nei ho hin, CSO lamkai ho koma present kakoi nom in ahi. Akhatna, thum bou in eiju ve Kukiten imakho uva ichepi diu hi. Khatna, hitia hi kitoh thei louva, min ingailut louva, amau sahlang hiding, amau lhanglang hiding, amau solam hiding, amau lhumlam hiding tia hi, hitia hi kitoh thei lou hela, ikikhen khen diu, Kuki thu seiloi, Zomi thu seiloi, Thadou thu seiloi, Paite thu seiloi, i um diu ham? Hitia chu i um den den uva, tunia sanga hi i genthei nau hi sang cheh cheh a i um diu ham? Khat. Ani channa a, Kukite i kithuto uva i lamkai ho adinto chan ahile, masang chun i galmiu ana hi nai, tun jong galmi dan in i la jing kei nauve. I chenkhompiu, i thinglhang chenkhompiu, Naga ho toh i kituto uva, i chennau gam hi phaicham thinglhang a i hi khan uva ahile, lampi um thei hilou ham? Asunggil vang ha sei daute. Hiche chu lampi khat ahi. Athum channa a, akhatna chu i um diu ham? Anina chu lamkai hon na gel diu ham? Anina chu lampi um poi nati uva ahile, i sopi um a chu la, Mizo ho chu koi hi sa vong? Mizoram gam a, gam ana sat vang chu eiho ana jao u chu la. Amaho toh i kisamkai uva, i kikhut jop uva, gam chu i del uva, kivaihomna tum chu nei thei hilou ham? Hiche ho hi sei tahtah uva pha hilou ham, ti kahi nahi. Hiche akhat channa chu hilouvin, ani channa le athum channa chu i lhun theina dingun thil dang aumpoi. I sung u kati ji pa hi, i ju nam sung u, nam sunga natoh tahtah um theilouna hi, jet le vei a i chenkhompi ho ji hilou pi chu, eiho sung ahi kati hi, thi ding jong lang kasei ding chu. Hia chu, hiche teni hi lamkai hon giltah in ngaito uvin, i boncha kei uva, Iche kit uva, ichen khom kit uva, ajun u isop uva, a-eu itheh uva, amaho deidei ja i um u phan isah uvam? Thinglhang mi ichen khompi ho toh kinoptona thei, nangho jong nachanga phalou, keiho jong kachanga phalou, ikikhen diu ham, ipankhom diu ham tia isei u phat hitalou ham? Chuti henlang hile, abailam e kati e. Ani cha thum channa kasei banga chu, ipanpi thei diu, tuchan geiya ipanpiu, inkoteu Mizo ho, Lusei ho um chula. Hiche jong hi igel gil uva pha ham, ti kahin, hijeh chun kansei, thumakai a kansei bang chun kansei ho hi, eiho lunggel toh kitoh lou maithei ahi. Biren, galhel lamkaipa, audio leak ho jong, hiche ho jong hi isei tapouvin. Hiche ho jouse jong hi lunggel uva ikoi diu ti ahin, hijeh chun kan tam sei thim tan, hung sao thim in, nu le pa, pi le pu, haosa lamkai, nam sunga ho, ngailutna jal a kasei ahin, ngailutna bulhingsel a kasei ahin, lunggel imacha umlouva ngailutna kasei ahi. Hijeh chun kasei khel, nam chepi toh kitoh lou mai le, phone a kithot dot dot ho vang bol pou tin, maichang tah in phatechan kihoulim utin, ilunggel seikhom kit ute, tia chu chaina kahin sei ahin, kakipah in, Pathen in igam inam u le ilamkai ho phatthei boh hen lang, damna pe jing tauhen. Kipa um lheh jengin, kitilkhou umin, thudih thutah hi ahung kiseidoh tengle mi jousen ingainom uvin. Hijeh chun thuman tamtah eiseipeh pau chunga velin kipa thu iphong uvin. Abana hin tuchan geiya inam sung u President rule ahung um le mipi ho jouse lunglhadai a i umnau hi nasatah a hin pona a student body hijongle People's Movement hi athahbeh a um kit lou a khoi ati a pan nasatah a hinla KSO General Headquarter ho jong tunin ilah uva ahungin, tua hi amahon phat ahin man ding u ahi. Mipi ho jong che che hih lai u hitin, lunglut tah in thusei lasah ngai u hitin, gelkhom u hite ti chu ahi jeh in, ana thoh hamham u hitin, tuin KSO General Headquarter ho phat ipe uve. Kipa umin, Pathen lungset jal in, tuni keiho KSO in jong hilaiya 29 Separation Day man nikho kahung jao thei jeh uvin, CoTU ho chunga kipa thu kahin sei masa uvin ahi. Chule, masapen in, ka team ho lungset tah a dingdoh ta diu vin, KSO GSQ team sese. Kam dingdoh Mangun hi am tang. Tou taute. GSQ min in salam kahin pe uve. Chule tunia ja dinga lom Reverend Pastor, kholai sunga haosa ho, lhang sunga haosa ho, abeh abeh a lamkaina nei ho jouse. Chuchung chona thu le la nam ngailua hung kalson ho jouse, kajana ngailutna salam kahin pe kit uvin ahi. Tuni KSO ten hilai platform kahin lo hi, nalungdong maithei, kimkhat in jong People's Movement kiti hi ipi ham ti jong nalungdon maithei u ahi. Kasei pet masangin thil kasuhtoh, kasei chen nom khat aumin ahi. Khonung le nin doh thotho ding jeh uva hi. Kache neo seuva question sangpen chu People's Movement akiti tengle tu chunga KSO ten nasei diu jong hi Paochakhup in ana bol People's Movement chu hilou ham ti chu mipi tampin adongin ahi. Paochakhup bol jong People's Movement ahin, tua itokhom u jong People's Movement ahi. Oi Pu Paochakhup, nangho dinga nacha natu, naloi napai u ahin, keiho dinga ka City Branch Delhi a President khat ahi. Ama hin bol ding ana ha seiyin, apuna behseh in, nam angailut behseh in, apotna dungjuiya ache le che khel kha hi oimo ding ahipoi. Ana kiseipeh chu Delhi tolpi a People's, mipi ho lunggel chu hin kipoh in nang Leimakhong Assembly a nadeidei nasei thei hi kana tipeh u hi. Hilai a ana samin Churachandpur a hungin, office a hungin, ana kidonbut chu thil dang ahipoi. Ipi hijongle, khongai tadin, ana kitin. Chuchung chuna, nache pei le, bang su nabah ding ahi, ana kitipeh in, ahung boi in, KSO mama nakiboipi kit nahi. Chuchu kan suhtheng ahi. Jou teng le nen doh lou ding uva. Ipi dinga KSO GSQ in People's Movement hi hung kilhangsap ham? May 31st, 2025 to 2nd June 2025 kum bul in chun Leimakhong a hin assembly kibol in ahi. Hichea declaration ana kinei chu point thum ahi. Point khat chu ahile education matter hin aphatai. Anina chu media hin chong chu okay ahitai. Athumna hi hiche point hi ahi. Ipi dinga People's Movement hi hung jao ham tile, tunia hung kikhom nu le pa, loi le pai chengin, lamkai chengin het dinga deisah chu thil dang ahipoi. Assembly a chu scholar ho hung kikouvin, senior leader akiti teng le, Inpi le Chief Minister, everything a lamkai na jao jouse hi jin ahi. KSO senior leader akiti teng le, lunggil thutah akinei in, hichea kineina chu thil dang ahipoi. I society u hi kiginmona le kihetkhelna adim den tai. Koiham hichea pan la ding ti hi, ahen laman tampi jan jat kihou him, sun jat kihou him aninga. Kihouna akinei lha chu thil dang ahipon. Iboipi pen u hi thil dang ahipon. Asang pen hon anoi lang sohpha jou talou. Anoi hon asang sohpha jou talou. Akim lam hon thu hi hechen lou. Anoi langa jong hepha kit lou. Communication gap, bridging the gap ti agenda ahi, consultative meeting in the form of People's Movement tia hi kahung u hi. Mi kimkhat in People's Movement kiti teng le, songnoi thingnoi ho pheng ta ding lunggel jong mi phasa khat um in ahi. Amaho jong koimo poi. Amaho jong hapme lou hi. Chuchung chuna, hiche mentality neiya chu keiho hung kalson kahi pouve. Government toh kihou thingnoi mi ho le akihou lou thingnoi mi ho lung jong amaho sotna hung kalson kahi pouvin, assembly declaration kachepi uva kahung u hi. Chule kahin sei thei nom kit khat chu, SoO hon talks apat uva hi, extension anei uva hi, hiche hi amaho nei masanga keihon assembly kinei tai ti hi, tuna hung kalson jouse ihet masat diu hi. Injou le nin ginmo teitei diu hi. Amahon extend amu masang uva, talks apat masang uva hiche declaration hi um ahitai ti hi ihet diu hi. KSO tia chun lungtheng tah a, ilungtup, ilunggel u hi guilhun theina dinga chu, akijamat lou jouse, asanga um ho chu koi igel vang, tua hi mipin gel hi, SoO ho itiu hi. Anina chu MLA ho kigel kit u hi. Chule amaho kah lah chu apra khat a chu scholar kiti ho loi, city branch a um ho, research scholar kiti ho loi hi kit uvin ahi. Society hi ingailu behseh uvin ikituh mo tauvin ahi. Hiche hi ahijeh a hi, abona hi kaikhom a, kong khat a toukhom a, lungtup hi delkhom ding ti policy hin ahi. Tun jong mi phasah khat in neigih jiuvin ahi. Mi phasah khat in SoO ho mouthpiece ahi natiuvin ahi. Mi phasah khat in NONSU ho thusot ahi nati kit uvin ahi. Ijat in seiyuvin, kanom e, ahivang kahipouve ti vang nahet diu ahi. Akiphin ding mong neive. I I society u hoilouna chu, tuni tobanga hung kalson ho hi kapahcha uvin ahi. Tuni tobanga hung kalson u le nao ho, pi le pu, chule lunggel thei ho, phatah a kingaito diu ahi. Tunia hung kalson ho hi nam ngailu iuvin ahi. Ahung kalson jou lou, mipi thusei, lamkai thusei ngailouva, ama umna WhatsApp a thu le la tampi sei ho in phasah khat isuhmo u ahi. Hijongle tunia KSO GSKU thalanga kasei nom chu, media thu hung kiha sei a pom ho itam jui teng uleh iboi jui uvin. Hijeh chun tunia kipatsah in media konin personal a media aphalou thil, ngailutna thil tampi hung kisei ho hi ipom lou ding uvin deisahna kahin seidoh ahi. Veute, KSO ten bolthei kanei pouve. Kuki Inpi kana ngansi kit uvin, kalung uvin kana gel uvin, KSC kana gel uvin, KSCA kana gel uvin, organization tampi kana gel uvin ahi. KSO te bol ding ham, education kiboipi tau ti loi tampi nei uvin ahi. Kabol lou uva ahile koima bol ding. Mun la kan chot ta uvam. Moreh kahung lut uvin, Tengnoupal kahung lut kit uvin, Sangai pat, jan hin Ukhrul kalut uvin ahi. Mipi hi akikaimat lou ahile, ikitah teitei diu ahi. Tun veute. SO te hon jong, Toksa chi hon jong, UT with legislature ati uvin ahi. Sute hon hoitah a kigel u ngai ahi. Mipin jong i demand u, UT with legislature i dinpi u ahi. NONSU hon jong a demand chu UT with legislature ahi. Tutile i point u, i society uva i point u kibang ahitai. I demand u hi kibang ahitai. Ipi dinga kinahna um ding ham tua, ipi dinga kiphunna um ding ham? Kiphunna macha umlou ding ahi tua hi. Su Toksa chi ho jong, thingnoi mi neokhat ahung kumlhah u ngai ahi. Mipi ho jong ahung kaltou hiu ngai ahi. Phun ngai poi, kihoimo ngai poi, nahung kaltou u ngai hiuvin ahi. Chuchung chona, mai vang ma hiuvin. Nam sunga scholar kahi ti loi phasah khat in, mi phasah khat ni ti poi lem u hi. Tua hi, nang na them mai, kei ka ching e, ka them e ti pha ahipoi, dinkhom ngai ahi. Dinkhom a dinga chu, adih tah a kisei thei lou hi, akhat tah a kisei thei lou hi, alai a che ngai ahi. Hiche hin, u le nao, tuna hung kalson changin, i kho i veng insung u phatah a i kihil them diu. Nang le ein i changa pohnat vanga gal jo ding ahipoi. In poh khom a, in don khom a, i hing che khom teng le lolhinna chu hung um ding ahi. Eiho, Kuki Zo chate dinga kipana lentah chu custom neite iuvin, custom a i chai thei uvin ahi. Chuchung chona, mun phasah khat a chun, MLA hon SA asam uvin, separate administration asam uvin, tua hi a um tauvam ti uvin ahi. Kipa, adong ho jong kipa um in ahi. Chule, tu chunga hi lungthenga hoitah a gel diu chu, thusei lasa vaihom, adeh a CSO lamkai a pang key post tu ho hi electoral politics a hi jaolou ngai ahi. Hiche hin thil tampi asuboi ahi. Lamkai khat in electoral politics a involvement anei teng le mi hi akengto kitham nom in, aninga akikholai len nom in, thudih ache thei pon ahi. Chuchung chona, tuchung kakalson u hi mi tampin akijuhdoh dan in igel uvin, keiho dingin jachat na min ahinla, MLA ho koma cheng khat chang kathum pouve. I thingnoi mi lamkai ho koma cheng khat chang kathum lou u ahi. Ahinla ngailutna ipi ho chu kilah thotho diu ahi. Tun KSO ten hiche kanbol u hi mi tampin oimona ipeuvin ahi. Mun khat a vang chun ahile, jing le thai a, dharna tou a, rally kibol a, khat in le lou te setna bol ding ti hi, KSO ten i gel diu ham, ka gel diu ham tia ana gel u ahi. Ipi dinga hiche campaign hung kipan ham ati teng le, People's Movement kiti hi, Southern Hills ten jong na bol thei u ahi, tua jong hiche People's Movement ahi. District jouse a beh beh um thei ahi. Ahinla KSO ten kahung lhangsap pen u hi thil dang ahipon. When we say People's Movement akiti teng le Kuki-Zo chate in lamkai khat in bol taute, tou taute iti uva, i tou thei uva, i din thei uva, kilungtoh tah a i din thei uva, i tou thei teng, i bol thei teng le, chuchu People's Movement hi ding ahi ti hi KSO ten kahung lhangsap u ahi. Chule, larger meeting jong kagon u ahi. Tua hi district jouse kahin chot chai teng ule, Churachandpur kahepouve, Lamka ka, Southern Hills kahepoi. Hilai muna hi toksa chi sese, soikai a, Government of India toh toksa kihou a chi sese, soikai a chi sese jao ding. KZC jao ding, MLA ho jao ding. Chule tribe leaders ho jouse jao ding. Chuni teng le lunggel thei ho jousen i road map u hi i seikhom diu ahi. Tua hi mi kimkhat in People's Movement hi KSO ten spearhead na bolpeh ding uva ahile katahsan uvin, adang vang hi katahsan poi ti group khat aum kit in ahi. Hijongle kakipah uve hitia nasei ho jong chu. Ahinla KSO ten kigel chu kaikhom a, kilungtoh tah a platform hi dokhom a, semkhom a, heituh khom ding ti hi lunggel kanei u ahi. Chuchung chona, hiche platform ni teng le, KZC matter ahi teng le, question ho hi um teng le, KZC ten akidonbut ding. Manipur integrity kiti question hi aleng aleng hi, atama ahahna hah ahi hiche mipi a kona. Chu teng le, chuni teng le chun su toksa chi hon, soikai hon, hichu akihilchen diu ahi. MLA ho issue hi teng le MLA hon akihilchen diu ahi. Keiho hi bridging the gap a palai a ponga kahin suhto diu. Platform just meeting hi frame kahin bol meimei diu. Mipi society u hi kihouto khomsah a che khomsah ding ti bou ahi ti hi mipi koma thengtah in kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun kasei bangin inam lamkai, inampiu, sepai lamkai ho jong akigel u ngai, mipi ho jong ikigel u ngai. Hijeh chun mo penpen a khat chang che ding ahipoi, ibon uva itou khom diu, ilunggel isei diu. Table a ikinah diu, insunga, meeting a ikihou diu. Hichu ipot teng le kilungdam lou ngai ahi. Hia hi ibol khel uva ahile inam sung uva, within eiho kah a thisan naisan long ding vang KSO ten akidei poi. Akipom jong akipom pon ding jong akidei poi. Hiche jeh a hi kihou hi thupi hi, toukhom angai je, kihou khom angai je. Hijeh chun asei jousen kei sei teitei che hen iti lou diu, kei gel teitei hihen ti vang igel lou diu ahi. Hoiya lon khom ding ham, hoiya che khom ding ham ti hi lungthim tah a igel ding uvin deium in ahi. Hijeh chun tuni, pung jong hi anaisai pon, committee hon phat neipe u, lasa neipe u, kakipah uvin, ahinla, mun dang bangin Kangpokpi te hi kana kineppi keu nen, nakitup ve kati u hin, tuni meeting a chun phasa khat navah mang gam tauvin, nana kithah hilou ngai in. Mun dang phasa khat a kahin phei phoh peh u hi, i society u hiche hi na. Mi phasa khat thu asei, akisei chai ngai chai nailou a, mi kidem pei. Hiche jeh chun, ibon chu kei uvin, ngaisuh kei utin, declaration jong hung kila ding ahi. Tua jou teng le, executive hon paper ahin hop diu ahi. Asei ngam hon nasei diu, asei ngam lou hon paper a nahin jih diu question. Inampi um ding dan. Way forward. Ipi ti hi ding ham. Sute question doh doh diu. KSC, Kuki Inpi, or anything else. Su ho jong le bona. Inpi jong le bona nadoh diu ahi. Nadoh nom nalungthoi na jouse u hi. Hiche question tampi kahin kipoh u ahitai tua hi. Asei ngam ngam ho chu lai kadonbut u. Kadonbut theilou chu kakijih lut uva. Larger meeting teng le ni. Hiche abona hi question paper a hung um ding. Hiche hi i discuss kibol ding. Cheu teng le inam sung uva way forward ti pa hung kichepi ding ahi. Chule jam tah, Vice Chairman KSC ijua Payang le neo khat ahin sei chu, as a VP hina, hiche hi nangin jong executive ho koma naseidoh dinga deium chu. Injo asei continue kan bol di hi. Guwahati a CSO ati chu KZC le Kuki Inpi le SoO ho MLA ho ahiuve. Hiche nia na kihounau point phasah khat chu disclose bol ven ti akisei doh nom in ahi. Point khat vang nasei uvin, point ijat ham khat vang hin omit nabol u hi, mipi na kingaichai. Hiche hi, lungset tah in, Pu Janglet, Vice President, Vice Chairman, KZC in lungset tah in, Cabinet ho kom le natohkhompi ho jouse koma, mipi na ngaichai ti vang hi nin lhutpi dingin temna kanei in ahi. Mihem hina a, seikhel ho kingaidam diu, isei kha apply jouse Pathen in inam sung u phatthei boh tan, kakipah e. Kipa umin KSO General Headquarter President pa chunga avelin kipa thu phong uvin. Mipi jong hi ito khop diu tahsan aumin. Hijongle na kihe leleu hitin. Houlimna ban che kit u hitin. Tua hi jaumtah President Sahilka a kona houlimna inei ding u ahi. Amasapen in kum 2 le lha 5 alha a sei dinga le lha 12 le lha 9. Hichan geiya hin puilhung uva Pathen kathangvah in, chule tunin hung hiu jongle public representative bol a Kangpokpi District a MLA ni ho chana kapen. Tengle hung hiu jongle UPF, KNO jana kape kit in, chule KZC ho jana kapen, abanin Doctor Lamtinthang jana kapen, Kuki Student General Headquarter jana kapen, tengle haosa ho jouse jong jana kapen, kanam mipite ho tunia public itoukhomnauva tuchan geiya pang ho jouse jong nabonchauvin, keima Sadar Hills Chief Association President kahinan, kangailutnau le kajana sangpen salam kahin peuvin ahi. Thu kisei ho chu ngei kasa thei lheh jengin, ijo tengle achaina lang pang khau le thungei tahtah chu jaman hih uvinte katia, kei number one, number two a pangpa chu kei gamnei haosa kahin, mi abei le bei tante, kei nukhah pen a pangtang kati ahin. Atamjon thu kisei ho jouse ingai diu ahin, kakipah lheh jengin ahi. Chuche hin, tuna seinom, kaseinom pen Bible changa kaga din nom khat chu Exodus bung 14 chang 14 na a, Mose in amite koma, nangho dingdet poupou un. Ijeh inem itile tuni khoa hi nangho dinga Pakai in gal ahin sat ding ahi ti hi kaseidoh nomin. Hia chu ikikhopnauva jong Pathen ithangvah diu hin, Pathen thangvah theiya hinkho man ding kadeiyin, adehset in haosa ho koma kaseinom chu, haosa ho hi iti sei ding ham, koi hinna hinna ihin lou diu, fitfol tah a ihin ding u. Tuni ho banga jong hi haosa touna diu ahin, haosa ho kiti tengle hung uva tou diu jeng ahi. Mi ho jouse chollha jongle haosa ho chollha lou diu. Haosa ho kitah ding u, sum a kitah ding u, numei a kitah ding u, ikhomi a dinga ihin ding u, igam leiset a ihin ding u. Haosan khatvei asei le kivel sei ngailou hi. Yes or not? Akichai jeng hi. Hia chu iseisa sang vel seilou ding, inopna chu ipeh teng inopna hi jenge ti hi haosa quality ahi. Hia chu haosa te dinmun hi phatecha ivetchil diu. Hia chu hiti tabang ibol ho hi, date 3 a ibol diu ho hi, ka inkote ho, thina tamtah itouvin, ithi bang i, mi thi bang ithi pouvin, mi kap bang ikap pouvin, ikibolnau mi kibol bang ahipoi ti hi igeldoh na diuva, tunia hi Kuki jochate dinga, Kangpokpi district a dinga, CoTU in pan ahin lah ji hin, tuni chan CoTU lamkai ho chol le hela pan ala jing jin, CoTU lamkai ho chunga kipa thu kasei in. Chuteng le, hitabang nikho um teng le victim, insung mite ho jong, tunia geldoh nahi uve ti nakihet diu hin, aphatcha, genthei lheh jong leu chun, lhase lheh jong leu chun, CoTU lamkai ho natouna dinga ti hi, kou kou ngai louva, victim ho, nangho insung mi jal a tuni hi separate isei u hin, nangho insung mi jal a, chate ho jal a tuni a hi martyr cemetery isei u hin, hia chu thupi tah in hung ji diu, natouna nakilo diu ahi ti jong, ani channa kaseidoh nom ahin, hijeh chun, haosa ho dinga hi, adehset a, gam leiset tamtah hin dalhah u hin, tuni hin Sadar Hills Chief Association in, ichepi pentah u chu, resettlement, igam leiset khatcha dalhah um le hela inunglo teitei diu ti hi ahin, gam leiset nunglona diuva jong, bolthei chan ibol uva, lamkai ho toh hung kikouva bolthei chan Kuki Inpi ahin, teng le, Saika in kibol a, lakh 30 val hi kamandoh uva, tin kachoh uva, kihom ahin, tua hi 5,70,000 hi bat kanei u ahi. Hiche bat kasuh thengtheng le aban jong hung che be kit nalai ding ahin, i olmo lou diu. I gam leiset ho hi khat na khat i nunglo, phat jouse ahung kichai masanga hi i nunglo tei diu ahi ti hi achaina kasei nom ahin, hia chu haosa ho dinga, hia chu mi chol jongle eiho chol lou ding u, fitful tah a, hamjat jana, ti jongle mi son thei tah hin koi man diu ahi ti jong chu kaga sei in tin, ti chu ahin. Hijeh chun tuni hi i lamkai te ho nasei ho jouse jong hi, tunin kaga kithang-atpi lheh jengin, hijeh chun eiho hi lamkai neilou te ahipouvin, tunia hi public movement tia KSO nan sap kit na hile, tuni chan a ibol ho hi ipi movement hitam? Hia, tuni chan a ibol ho public movement ahi. Amavang, tunia hi iche be uva le, boina thei um jeh a chu, tuni KSO nan sei chin tan, jou teng le, kihetkhelna khat um khante, online fill up the blank chu, koiham achomdoh dinga, keiho kachopdoh uva, na kahin toh u ahi ti hi, appreciate kabol in, kakipapi lheh jengin, hijeh chun, amaho jong hi, appeal kabol nom khat chu, hijeh chun Sadar Hills sunga haosa ho jouse toh, phat ni le khat vetou khom leu hen ti hi kangaisah ahi. Ajeh chu, hetthei lou tamtah umin, seithei lou tamtah umin. Ipi a chu public movement ham, ajon Paojakhup hin dan jong asei chen tauvin, chuti lou le kasei ding ahin, public movement thu kasei talou ding ahi. Chuchu hin tin, hijeh chun ka inkote ho, lamkai kiti hi, amite dinga lamkai ahin, ven, tarik 3 jana chu thilsoh chu gave uvin. Kukite hi lamkai dia in khatcha kihing theilou ahi. Lamkai neilou te chu kivaipoh neilou te ahin. Hiche jana tarik 4 jan nia chu ivet na le, kei jong kathu che lou, koimacha thu che talou chu la. Atol ajanga kidim jeng, amavang kathu chena ding kakibol ahi. Hia chu KSO civil society ho jouse akikou khomin, hia chun hiti theilou diu tai. Ta lamkai hung kisem a phat chom khat na, hichu kisem be kit ahin. Hichu ho jouse chu, mi ho jouse chu kaphut keh a, teng le, mi ho jouse lah a chu, akoma kaum uva, taona kaman uva, lamkai ho sese chu, tuni jan lha a pat a icholnau, igimnau hi, nama dingin kipa ume, kapachat uve. Amavang eiho Kuki chate hi lamkai beh hela um thei hilou jeh uvin, lamkai umlou le thei poi. Tunia hicheng sese hi, phat chom khat na isem hoi kit kah uva dinga, lamkai hi ti kaphondoh ahi. Kaphondoh phat na chu, maima jong eiphonsah kaphon kit ahi. Hichea kona chu hiche, CoTU, Committee on Tribal, ti ihin boldoh ahin, tuni chan geiya cheu ahin. Hijeh chun ka inkote ho. Hiche phat chun, ka inkote ho. Lamkai hon kei thu angai jin, mipi lamkai ho thu angai tai. Hia chu, itouna ding jong kisem ngai in, ithusei jong kisem ngai ahi. Mo pau pau lou ding ahi. Hia chu tunin, public movement hin, teng le ipi hen lang khangthah te hon sei diu hi. Inam sung uva kihetkhel be na ding kiti vang hi. Haosa hon khat na khat na bol thei talou diu ahi. Hia, ikidem to lou diu ahi. Hia chu, KSO leader pan asei banga chu, chuteng le Doctor Lamjang asei banga chu, face to face a ikihoulim uva, chuteng le kicha le hela, kicha le hela, kingailu tah a, inam diuva pan ila diu ahi ti hi, tuni haosa ten kakoi nom le kasei nom pen tah chu chu ahi. Hijeh chun haosa kiti hi, tuni hin thu kamo seisei lou diu ahin, chuteng le nangho front line a jong chu, keiho kapan diu ji lou ahin, hijeh chun tunia hi, seitang ti jongle, ikipao thei lou khat ahi. Churachandpur dinmun toh, Sadar Hills dinmun hi, i compare lou diu ahi. Amaho chu jangpen a Mizoram a base anei thei ahi. Eiho vang chu tuni chan geiya, janhi chan geiya jong chu, khatvei, janhi chan ahi nai, khatvei lha chan ahi. Velsana pat a, UNC table a, 11 a pat a, nilhah pung 7 gei kakihou a, kakihou chai thei lou phat uva, lamkai ho koma ngaidam kathum a, avel in nikho khat in, kakit u, sei kit u te, ti chu kati ahin, Monday ni le kisei kit ding ahi. Amaho kiphutdoh kit in, phone hi lang kiphutdoh kit uvin, athah nom, athah khel jongle, lampi bon da bol uvin, alunghang jouse lampi bon da kive chep u hin, gal sosah teitei ding tiu hi, haosa ten, hoilai a chu ipi kibol a, pan kila ding ham ti chu kachepi u hin, hijeh chun chol hi la kahung lhai u hin, hijeh chun, ven, tunia hi, seidoh ngam hilou chu, haosa Kangpokpi district a haosa tamjo hin, framework agreement jong chu, support bol taute ta, atamjo nom ahi ta chu, ahivanga chu, Kuki-Zo chate chun, politics kibol hin, chilom lom chu bol lou ding ahi tia, tuni chan geiya hung kiche hin, hijeh chun, Pathen in pha asah le, olmo hiuvin, dingdet poupou vin, kilungkhat poupou ute Pathen in, eiho lah dinga gal ahin sah ding ahin, tun kajah in kamu hin, i le MLA ho sese u toh, i be teu MLA ho sese u, nivei langpi atou tauvin, hung kihou thei thotho diu ahin, Pathen in pha asah le, nikhat teng le i taonau hi, miho jouse lah mu thei a um ding ahi ti hi, achaina kasei hin, Isaiah bung 41 chang 10na in, kicha hih in, ijeh inem itile, keiman ka umpi, lungthoi hih in, ajeh chu, keima na Pathen kahi, keiman kahatsah ding nahin, kagaljona khut jet lama hi kadopsang ding nahi ati. Hijeh chun Pathen toh hinkho mang khom utin, nam i nam uva hi, haosa khat le, nam khat lamkai ho khat le, KZC dinmun le, ahilou le, tunia hi, achona keiya, Zo Council jong involve in achepi thei pen, achaina keiya, KZC involve pau jong hi, nasatah a Kangpokpi district in pressure bol ding u, chuteng le i sot ding u, chuteng le lungkhat thakhat a pan ila diu ahi ti hi, haosa hina achaina kasei hin, kakipah in, hijeh chun achaina keiya, thungaiya pang ho jouse, nabonchauvin damsel un lang, nabonchauvin, isei ho jouse, Pathen in phatthei eibohpi tauhen, kakipah e. Kipa um lheh jengin, mi jong abei hoihoi jengin, thu jong abei hoihoi jengin, le ihaimil gam kit u tam. Tua hi achaina lang, chaina pen lang chu ahitan. Ahin, KSO General Headquarter ho chun, kakichai jing e atiuvin, hijeh chun amaho phat chomcha khat ipeh kit diu ahin, phat hi chomcha chan mang tau hitin, hiche hung kichai teng le chun, vote of thanks hung ipai ding, vote of thanks kichai chai le, CoTU joint artist a, Pu, amin kaga haijin. Aman la khat eisahpeh diu, hiche sah chai chai le taona inei uva ikikhen diu ahi. Tuhin, injo a KSO General Headquarter ho thusei khat neocha khat, 1 second, 2 second a clarification kapeh nom e tin KZC pa chun. Hijeh chun ga khongai tadin lang. Phat la sao tapou te na. Chomcha chan gasei ute. Kakipah e, phat ave lai pi jal in. Kaseidoh nom chu khat neocha khat kasuhtheng nom e bou ve na. Ajeh eiho jaum tah President, Kuki Student Organization General Headquarter. Aman, achaina langa doh chu jogat le kisei theng hile. Ilung u opkai ding ahin na. Jou chu neo khat kasuhtheng nom e bou ve. Isunga Guwahati meeting a KZC chutah le SoO group, chutah le MLA ho, chutah le Zomi Council ho jong hichea chu hung jao nalai u ahi. Hiche jouva kipetsa Zomi Council ho chu hung jao lou ahitai. Ajeh chu amahon hiche nia resolution khel a pa chu SoO group ho mandate kipe ding. Amahon further talk chu carry abol ding ti pa chu anop lou jeh uva chu nopmo ana sauvin. Chutah le CSO ho jouse ajao e ajao poi ti chungchang chu KZC hi Kuki Inpi vaisaina noiya, Kuki Inpi in MLA ho, CSO ho, adang dang ho lunggel alah khom uva. Amasa a Zo United, ahilou le Khorsam, ahilou ahile Inpi ho, min a, ikigop khomna diu, na kisem ho chu, aban aban a hung fail dia chu. Achaina keiya hi KZC hi, Kuki Inpi lamkaina noi mama a KZC chu hung kiphutdoh ahi. Ahile KZC ti teng ule, KZC a chu koi koi in represent abol ham atile, Manipur a um non-Naga tribe sese, Inkote ho, Paite tribe jaolou, adang sese chu kikigom a, a tribe, a tribe in lekha ahin jih a, keiho Gangte tribe a kon, Hmar a kon, Thadou tribe a kon, any Kuki tribe a kon, Zo tribe a kon, Mate tribe a kon, Gangte a kon, amanu amapa hi KZC a represent bol dingin khanpe ve ati dungjuiya KZC form ibol u ahi. Hijeh a chu, hiche KZC chun eiho nam sunga CSO ho, tribe apex body jouse, jaona a kisem ahi jeh a chu, CSO ho sese hung kiti jui ahi. Hiche kikah chu ihet them diu hintin, KZC lele ahipon, Kuki Inpi pa jong ajaovin, Mara pa jong ajaovin, Gangte a pa jong ajaovin, Paite a bou ahi. Adang Thadou a jong ajaovin, any Kuki tribe a jong ajaovin. Hitia chu KZC chu isem u ahi, khatna a. Anina a, anjou a i president pu vin asei chu, SoO group ho chu political dialogue apat, center toh ajop phei diuvin amaho chu ngansena kinei e ti pa chu akihe nai ati ahi. Anina a, asunga mi hetlou, khelguhna nei ve ti pa chu umlou ahi. Hichea chu seibe dinga chu resolution hiche jong chu kha kiphatsahna tahtah jong chu um behseh thalou. Ajeh chu kha kinel phat uva ahi. Ahia chu hetthei ding khat chu ahile, SoO group ho mandate akipeh tilou, adang nasel ve tilou chun akisel umlou ahin. Ahia chu gasei thei khat chu ipi ham atile, Honorable MLA ho hi, itiham khat in, government a jo khotu ho, ikhat a jong ajaovin, chea jong chu kasei nom ahin, itiham khat a state government hi, popular government hi thah sem ding hung kiti hen lang hile, MLA ho chu jao diu ham? Ahilou ahile, minister bat alah diu ham, alah lou diu ham? Hiche chungchang jong chu akisei khom in, ahin, akikinel phat hin, last a phat hi kisahna chu ahile, hiche chungchang hi thu le tua government sem ding jong ati deh lou lai u ahi jeh chun, itiham khat a government sem ding anti uva hung phut thethu uva ahile, SoO group le CSO hon mipi interest in MLA ho chu jao u hen, ahilou le jao hih u hen, ahilou ahile cabinet la u hen, ahilou le la hih u hen, ahilou ahile even resign akibol diu ahi ti chu SoO group le CSO ho hung kihou khom diu. Hiche phat le mipi interest a SoO group le CSO hon resolve abol u chu MLA hon ajui diu ana kiti ahi. Hiche tilou adang vang chu nasel e tiu le, kahet lou ahin, kahet lou jeh chun MLA lah a convener pu, ahitah le secretary pu, MLA teni jong chu tua chu phone a kha gadoh kit ahi. Ahet khel kha aham tan a. Akei le meeting a la kha jaovin, hitabang question aumin, ahilou le, akihelou a, MLA hon achom a nalah u um am kati, imacha um poi ti teni bou chu ahi ti a chu. Just clarify hilou. Isei theng set set le pha e na. Chika chu kasei e. Jaum tah, kanam chankhompi ho, amasan General Headquarter minin kajana salam kahin pe e. Kamin hi Jamkhomang Khongsai ahin, kei hi tupet a KSO General Headquarter a Vice President Admin kahi. Kahung din lo toh lona pen hi ahile, tuchung kakalson dan u, program kahin man dan u toh hilai mun hi akibang jep tapon. Kahin chepi ho chu ahile, mun khat a hi camera jong umlou, video coverage jong kibol lou, imacha umlouna mun a hi seithei thei kasei uva, mi lunghan na di seidoh jong kaum u, ahiloule, alunghang, adip a hai ho in jong stage kipe a, hilai mun a chu asei uva ahile, amaho dinga jong janghut u. Hiche chu kahin chepi peh u ahin. Tuhin program ni, program thupi tah khat toh igop phat u hin chutabang chu ache thei pon. Hijongle, loite ho chun ajou a isei bang uva chu, mipi ho lah a hin lekha hin hom henlang, hiche chu volunteer ho ahiloule, koiham akithopi thei ho in ahin kithopi uva, dohnom nei ho chun paper a nahin jih uva, kahin nunglah uva ahile, hiche chu na question u le na query, na thudoh nom u, na het nom ho chu, nikho khat le President pan asei banga, hiche sanga lenjo mun, eiho Kuki chate jouse toukhomna mun a chun, hiche ho chu a answer lahdoh tei ding, adonbutna kitup lahdoh thei tei ahung hina dinga pan kahin lah ding u ahi. Tuni nikho in nangho jouse koma question jong, oging in jong kala thei pon, lah thei ding dinmun in aum tapon. Ahinlah hiche movement iti tenga le hin, movement kiti hi meihal teitei ding ahiloule lamkai in ahal lhah teitei a hi movement chi ahilou dan, ajou in jong, Doctor Pun aseina bana. Chutah le ihing ikom uva, ikimvel uva, Sri Lanka a panin, Bangladesh ahin juiyin, chutabang bang chun Burma ahin, Nepal ahin, achaina pen in, Ladakh ahin pha in. Hiche ho hi ahin kive in ahi ahile, nikho khat te hi kihoutona aumlou ahile, tuni nikho in imipi ho jong hi, eiho jong akah kom le ikivet u angaiyin, lamkai khat dingin mipi hijat na dinga thu isei a, tuni tabang hitabang pohnat nikho, ahiloule lainet nikho a, attendance hijat bou hi mi ahung ho hi ivet na hile, mipi ho a jong ikikhol u jep u angaiyin, taona iman u ahitah le, taona jong itahsan u angaiyin. Hichun tu pet na hi, eiho society ti talou in jong, leiset mong hi ivet na hile, lamkai bei a thil kibol ho hi achuhna hoimacha aumpon, thilpha sanga thilse lam joh aha suhkhah jeh ahi. General Headquarter KSO chun agel a chu hiche ho hi tuni nikho a ahung, adeh a hilai, Sadar Hills mipite hon ihetthem uva, ihing ikom u, isopi isanggam ho, ichate inaote ho ihilthem uva, thil kiti hi lamkai vetjep angai dan iseichetpeh uva ahile, inam makho hi sao a, chutah le lolhing ding ham ti gelna ahung kikalsong ahi. Ati e, nikho khat le chun kijot ni um intin, ibol diu tamtah um ding ahi. Ahin, hiche nikho tilou a chu achoi achet a, hiche a chu eima in pha apha nai, tia gel a mo bol a hile thilse tamtah hung sohdoh ding aum in ahi. Tun jong, mihem hinkho mong mong a jong, koi hijongle, achanga lhei a chu gang ahi, hinlah, civil society lamkai khat ihi tengle, akengbong pa lhei ding dan jong, che ding dan jong gelpeh angaiyin, lhei hatpen pa alhei ding speed jong chu hetpeh angai jeh ahi, thil ho hi eiman igel tabang chan a hung che ji lou mong ahi. Chutah le lamkai kiti hi, amaho lamkai kiti hin abol jouse hi adih dingin gel poute. Ajeh chu nikho khat le achutkhel nikho jongle mipi in eiho in tosot u hitin, lhamon u hitin. Abol khah nikho jongle ipachat na hile, hiche phat le chun lamkai pha tamtah imu ding u ahi. General Headquarter in akigelpin chu, houbung langa jong hin, houbung natong ho toh jong hin, hatah a kimat ding, kihet, kijahto ding deisah jal in KCLF te, amaho toh kijamat in houbung tin cheng jo, 100 lah a 90 ho tobang hi kagavil uvin. Kachena mun uva chu nangma denomination a, iham khat ti a, kihou nikho khat ahilouleh, mi tamdom, pastor ho aum nikho khat le, keiho jong neihin kouvin lang, nam thu ho jong hi, itao diu dan, isei diu dan ho hi, gel jep a, kihoulim a pha ham, ichan a, nam chi hitam ti jong iseitoh uva pha ham, ti ho jong kana gel uvin, kana vil uvin. Chutabang chun tulai tah a hin, inam lamkai ho, ahilouleh, ithingnoi lamkai ho, su lamkai ho hi, hatah in amaho koma akivil in, amaho koma jong khatvei hi toukhom uvin lang, nam chi ding dan hi iseikhom uva phalou ham tin ataovin akitao tho in, nikho ahi, iboldoh thei teina diuvin jong taonan geldoh u hite, ti chu panlahna lentah khat ahin. Tuni nikho a hiche kin kibol ahilouleh KSO in ahung kivil hi, akivil lona pen hi idinkhom lou uva ahile, tuhin lampi dang khatcha inei tapouvin, idinkhom uva ahile bou i-o hi jah hiding ahin, hinlah, phalut lut hen tia ngailut val jeh a bolkhel sangin lamkai ja a, lamkai toh kijahmat to a, thilpha tamtah um ding ham ti deisah ahin, tuni nikho in hiche Sadar Hills mipite ho jouse henga avela kahin tepna nom chu, thil phatah ahin phat ala aji mong ahin, ahin, hiche lahna ding muna chu mipi ho jouse ikitoh uva, mipi in lamkai ahin tosot tengle, hiche phat le chun bou imakho hi hung chal ding ahi. Ahin, public, eiho panlouna a imacha thil hung mohsoh ding kagingcha pon, eiho hi, keiho hin tile, koi hile, SoO group hinang, non SoO group hinang, MLA hinang, koi tapou hiong, koi chu hile, nam a dinga thilpha gel chu, ama, a organization level jeh a tahsanna hilouva, a idea jeh a chu kitosot jing ding ahi. Chutah le movement, tuni in movement hi tunia kipan dan in aum e, tia jong igel lou ding u ahi. Hiche hi akibol lopin chu ikihoutoh u jong chu movement lentah khat ahi. Mihem in lhei tange tia ahile, adindoh masat ngai ahi. Dingdoh louva alhei ahile, kipal lhu tei ding ahi jeh a chu, khangthah hon, u te pa te ahilouleh, pi le pu ho jalou mana kiboh bol ahipon, hijongle, tunia hi kihou dan jong ithep lou lai mei thei u ahi. Akit le ithep cheh ding u, ithep tokah uva chu itoukhom uva, idea ikishare peh diu, ti hi ahin, hichun, kasei bangin tuni nikho in, phat chomcha inei sung uva hin, koi hijongle alunggel, thudoh neinom ho chun lekha ahin jih uva, ajah u tengle, keiho KSO sung apeh ding ham iti arrangement khat ibol uva hichu ilah uva ahile, mipi lunggel lahkhomna a jong kinei ding ahi, ti kahin seichet hinte, kakipah e. Kipa ume, tuchan geiya touna lai ho jouse chunga kipa thu isei uvin. Tuhin, vote of thanks eiseipeh ding uva, Pu Kaiminlen Sitlhou, Vice Chairman, Committee on Tribal Unity. Tu phat chan geiya, hiche 29 Separation Day observation mang dinga hung lhaikhom, Kangpokpi District sunga lam chom choma lamkai chuteng le mipi ho jouse nachung cheh uva kipa thu avelin kahin phong kit in, nangho jouse jeh in Pathen thangvahna sangpen kahin pe in ahi. Eiho, eimi program lah a lo nom umlou pen tah hi kipa thusei hi hidingin kaginchan ahi. Ajeh chu achaina lam teng le hin, vaikon ji ithep lou bang uva hin, kikhen ji jong ithem pouvin, anung lang sangtah houlim ho dinga hin, kiphat lamlam le kison lellel chu aum jin, nung le ma a ichih thei ding uvin, kotu thalheng in temna le ngehna kahin nei uvin ahi. Tuni 29, lha 29, 3rd May 2023 a kona hi Committee on Tribal Unity in ipi jeh a phat sot tah jou a hi public gathering kin bol a, hiche Separation Day, Meitei jeh a gal hinga kikai, in le lou chan, genthei hahsatna lungjinna tamtah ho jouse hi Pathen sunga kihanlahna chu ipi jeh a neilou khoh ham ti chu themcha khat kaga sei nom in, a program hi ve jong leu hen, Reformation CoTU intention chu ipi ham ti hi aching athem, chuteng le ahung kikhom mipi jousen lunggel a hetthemna inei diu katahsan in ahi sopite ho. Tuhin galbul lang chu themcha khat ga che leu hen, alou thei le chun, lou a chun, district huop sunga chun CoTU itiuvin, neutral body khat chun district spearhead ana bol in, bol thei, bol mo, thil tamtah chun CoTU chu Pathen vangbohna le mipi support na jal in pan ana lan ahi. Tuhin, since February 2025 a konin political dynamics tamtah i umnau Manipur gam hin akikhel tan ahi. Hitoh lhon a chun President rule ahung um in, political issue ahilou le speculation jat chom chom aum in, hiche hin CoTU hi Kangpokpi District sunga hiche Meitei gal itin nau le inan nau body hi Kangpokpi sunga lunggel thei jouse le mipi jousen semphatna, suhthahatna, mipi mandate pa amu ding deisahna jeh a S Molnom khopi a ana kibol banjom a, tunia hi district sunga lhom le tam thu umlou, ai e banga uithetna kimangcha dinga CoTU chu kireform ahi jeh a, hiche 29 observation nikho hi kimang ahi ti pa chu chomchan seithenna kaga nei nom in ahi. Abanjom in hiche program lolhinsah dinga taona mang ding hihen lang, lam chom chom a inam sung uva civil society organization, gamin pah thei, Kuki Zo Council, Kuki Students Organization General Headquarter, chuteng le lam chom chom a nute kiloikhom ho, district huop sung hihen lang, Manipur huop sung hihen lang, India huop sung hijongle, nachung cheh uva CoTU thalheng in pachatna sangtah kahin sei in ahi. Local level a sei dingin, district level a Committee on Tribal Unity hihen lang, Kangpokpi District huop sunga nam a dinga civil society organization jousen, anou ten api ikisonpi banga, ikisonpiu le ikingainau, SAHILCA, Sadar Hills Chief Association lamkaipu le atohkhompi ho jouse chungin jong kipa thu sangtah in kahin phongdoh in ahi. Tunin adeh in dignitaries, resource person, CSO leader jat chom chom ho hung kikou khom a, inam khankho diu le i political movement u iseina chungun vangset umtah in district sunga representative thum inei ho, boina, dammona, appointment jat chom chom jeh in tuni nikhon ilah uvin alha thei pouvin, CoTU in kiphatlamna le ngaidam kahin thum uvin, makhoa hiche tobang program ibol kit teng ule, amaho jong thon le hel a pan ahin lah ding uvin, Pathen minin mipi thalheng in CoTU in temna akibol kit in ahi. Abanjom in eiho nam sunga tuletua khangthah ho lah a Pathen gingpuma mipi ding khankho neitah a, hangsan tah a ahetna le ahinna phal a kipedoh jing tiute, Pu Doctor Lamtinthang Haokip, tunia hiche observation a hung lhaikhom Kangpokpi District nam mipite ho jouse Way Forward Movement chungchanga alunggel mantam tah eikoipeh nau chungin, CoTU in achungin nam mipi thalheng in kipa thu kisei kit in ahi. Tuni hin houlim ngei tahtah tampi ijauvin, adeh in representative ho hung thei uhen lang hile, tunia CoTU in 29th month separation observation kibol hi lolhing dehset dingin kaginchan ahi. Phat sot ta jongle, achaina kiti last fighting ahin, bongsa sung apat lhingset kihona, ajona a changkong phadigom kilhah lou chu tuilou ahi. Ajona keh a changkong phadigom hoitah hung kilhah bongsa sung chu atui dehset e ti danin, hiche platform hi ken jong opportunity ga kilah ing katin, IDPs khat kahin, Kangchup gam a kona Meitei gal, achom lama sei dinga ihet thei ding uva, kaji kacha, asi asen, firing sagi kahung pan a, thi le hin kikah a, June, July 2024 a chu, Motbung khopi, Kangpokpi District hi kahung lhun le, hiche CoTU spearhead body a hi, tehse ho thusei le, thing umlou nan, go jong apang thei nai ti a chu, nam ngailutna jal a pan kana lah pat chu ahi nahi. Tunia kanam mite ho, appeal kabol nom le validate kabol nom chu Committee on Tribal Unity kiti hi Kangpokpi District sunga Meitei jong hilou, Naga jong hilou, Thadou, Hmar, Paite, Simte, Kuki Zo nam noiya um jouse hetpina le thahatna a CoTU hi ading jinge ti hi inop cheh uva, kisonlelna le lungkoina inei lou ding uvin kanam mi ho katem nom un ahi. Tuni hin 3rd May 2023 chu kei tahsa lhasam pentah hijongleng Bible thu toh tekahna in nampi lamkai a inei ho jouseu hi nam khankho min in challenge katho nom in ahi. Israel te chu Egypt gam a soh le sal in kum 200 val aum tauvin, pu le pa te taona pa chu Pathen in ajah pet in, Horeb mol a kelching pa lamkai Mosi chu Pharaoh leng insunga Israel te puidoh dingin Pathen in thupeh anei tan ahi. Israel te Egypt gam sunga aum lai uva chun Pathen in abol diu le atoh diuvin thupeh anei pon ahi. Hinla, Pharaoh leng vaihopna noiya kona ahung potdoh uva, Sukkot gam ahin jot uva, akisuhkim uva, Egypt gam ahin dalhah lhah jou uva chun, Pathen in thupeh anei in ahi. Ipi thu apeh em? Nanghon, ni sagi, ni get sungin cholso lou changlhah kut mang un ati e. Hijeh a chu 3rd May nikho chu Israel ten Egypt gam adalhah tabang u chu hitalou ham? Ahitah le, nampi tia lamkai ho chun, nam mipi ho chu iti dan a ihuitup jou lou u ham? Tahsa lhasam ihiu ham, lhagao a lhasam ihiu ham ti hi mana neilouvin kigel u te ti hi Pakai mina katem nom u ahi sopite ho. Hiche chu khat hintin, achaina in, CoTU hi, Reformation CoTU intention hi thildang aumpon, politics ahitan, state level, regional level, chuteng le national level a politics ahitan, CoTU in vang Delhi jong access kabol thei pouvin, Ministry of Home Affairs jong access bolna ding power akinei poi, hinla mind kabol pouve. CoTU kiti chu district sunga local body khat kahiuvin, district mi o khat, din khat na, idin theina ding uva pan kalah jing diu ahi. Hiche district sunga nam mite aching athem, politics lang, education langa, CoTU hin hitabang na natoh lou u akhoh e, hitabang role na play lou u akhoh e, hitabang platform nadoh lou u akhoh e ti pa chu aum ahile, phatsim, phatseh in lem ihi jing uve. Tampi kisei le, isei khel a um intin, pohnatna jeh a, ngailutna jeh a, chomcha kaga hap be hin, adeh in, Doctor Lamtinthang in tunia, mipi lungthim tongkha lah a ahin sei tamtah lah a khat chu neocha khat supplement kaga bol nom in, katohkhompi kei chairman pu le CoTU staff jouse jong attention ka draw nom in, Remembrance Day ahilou le Separation Day hi ibol teng ule, henge, adih e, IDPs ho hoitah a participate abol theina diu provision pa hi sem u angai in, CoTU hihen, ITLF hihen, hiche separate administration way forward a hi IDPs ho hin practically role nasatah a alah lou u akhoh e ti hi kaseidoh nom in, chule achaina in, phatsim phatseh a CoTU a dinga taona hin mang jing, minu mipa, hou lamkai, nachung cheh uva kipa thu jong kahin seitha in, tuni nikho a Meitei gal jeh a sopi sanggam, molliamsa ho, mi 208, mi 208, insung mite ho jouse jong avel in, Pathen in lungmonna le lhamonna dihtah nahin peuvin tin, hiche ithinau, imin, imannau, ithisan u hi Pathen in hin mangchan tin, ichung thu eiho lunglhaina lama hung kiseina in hung pang tahen ti chun, thukhum khana kahin nei nom in ahi, kakipah e. Achaina mong mong ahitan. Tua hi la khat sah diu ahi. Chuchu ahin sa dinga Pu Boilen, CoTU joint artist hi ding ahin. Aman track ho ahin kisemtuh kah ahin. Jan nilhah in thilsoh khat aum jeh in, seikhom louva kho um tan, hijeh chun CoTU lamkai ho jouse program kichai chai le, hilanga hi itou den ding uvin kahin hetsah uvin ahi. Tuin Pu Boilen lasa dingin ikou un, aman ahin sah chai chai le, phatchaina taona imanpi ding uva, Pu Sonlet Kipgen, Head Deacon, Phayang Baptist Church in eineipi ding u ahi. Lasa thei dinga kam jeh in Pathen kathangvah in, chule nam lamkai ho, haosa upa, houlhacha ho, chule mipite ho, kangailut mipite ho, kajanau kahin phong e. Tuni CoTU joint artist ho kamitmo nau nahesoh kei uvin, hijeh chun kalamkai ho thalheng in ngaidam kahin thum e. Tua kahin sah ding ahile, Kuki hijeh a ithiuva iman u ahin, kakithang e, kakithang e ti hi, Pathen in phatthei eiboh nau ahin, Kuki Vanchai kahi ti kahin sah ding ahi. Kakithang e, kakithang e, Kuki Kakithang e, kakithang e, Kuki Vanchai kahi. Kakithang e, kakithang e, Kuki Vanchai kahi. Pathen henga kipa thu hin sei dinge. Hap chungnung pen, ka Pathen, ka Pathen. Nangin lamkai mopo ho lungthima thu nahin sei a, tuni hitabang ka nam sung uva kin loupi tah bol ding natongdoh dinga lungthim nahin peh ho, Pakai nangin ka lunggel ho le ka ngaito ho pha neisah peh jal uvin, tunin jingvai lama pat in hitabang kin gon loupi tah ho hi kahin nei pan uvin, ka phat ho le, chuteng keiho kahiuvin, nangma khut a kahung kilhandoh dungjui uvin, phat chaina chan geiya nangman neipui jal uvin kakipah u, nangma kathangvah u ahi. Chuteng le ka Pathen, nidang phat dang a chun go le dai hui hon jong eisuboi jing uvin, tunin hitabang hui le go ahilou le go le dai ho a kona neihuidoh uva, ka program ho hi apatna patna tua ajo chan geiya, nangma puihoina noiya kaum jal a avel in nangma kathangvah kit u ahi. Tunia kakikhopnauva thu kisei la kisa, chuteng le nakitong thil kibol ho jouse hi, Pakai Pathen athona kile louva, ka nam sunga uva dinga hi kilungtona le kingailutna le maban a toh machalna apan theina dingin, akisei kisadoh ho jouse, akisadoh ho jouse nangin agin hi thip ta jongle, ka nam miteu lungsunga hi, Pakai agin jing jeng a chinna atoh jing jeng na ding avel in nangin phatthei eiboh peh din katao u ahi. Chuteng le tu hin hung kikhen tauving kating, sim le mal sah le langa hung kikhen tel ding kahiuvin, Pakai Pathen, kachenau kajotnau mun kalhun kahseuvin, nangin nachate ho hi lhagao khat cha neiumpi uva, chuteng hitabang nam level a kikhop khomna ahilou le hitabang program lentah ho kanei kah uva nangin namite ho jong damcheh a neichin diu ngaicha a thangvah pumpuma sanga chu nahenga kipa thu sei a hatchungnung Nazareth Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Hello. Hello. Koi tabang in jou a KSO General Headquarter a lekha hung kipe question ho chu idoh nom ho, ahi khat ho chu aum ahile, ijih sa um ahile, reception ham khat a chun ini koi peh diuvin temna le hetsahna kahin nei e.